Avance-toi, le vent de ville, toujours aux confins de la nuit. Le feu s'est éteint, où finit la patience? Même les pas sur des chemins imprévus n'éveillent plus la magie des buts. Les braises que tu attises, mais rien ne nous distrait de l'attente assise. Et souffle le vent de ville sur les genoux d'enfants, aux plénitudes chaudes. Pourrais-je oublier le son de cette voix qui contribue à répandre la lumière au-delà de toute présence? Les fraises à l'appel des lèvres. Chant de braise, l'âme s'embrase dans le silence. Un amour qui naît comme la mer contenue, toute une vie enlacée sur les innombrables poitrines des vagues. L'incessant froissement des ours effleurés. Rêve au silence de braise. Pourrais-je oublier l'attente comblée, le temps ramassé sur lui-même, le jour jaillissant de chaque parole dite, le long embrasement de la durée conquise. Chaque instant une flamme nouvelle, les souvenirs s'envolent, légers et purs dans l'air frais du matin. Une mélodie douce, un refrain éternel gravé dans le cœur au-delà du temps. Chant de braise, l'âme s'embrase dans le silence. Un amour qui naît comme la mer contenue, toute une vie enlacée sur les innombrables poitrines des vagues. L'incessant froissement des ours effleurés dans la nuit qui s'achève. Les échos murmurent un amour infini, une promesse éternelle. Les chants de braise, toujours là, à jamais. Dada au cœur, pas de vent de ville. L'ascenseur portait un roi lourd, fragile. Il coupa son grand bras droit. Lavez votre cerveau, Dada. Buvez de l'eau, Dada au cœur. Un vent de folie, vent de ville sans peur. Dada au cœur, Dada au cœur. Chantons sans fin, sans erreur. La chanson d'un dadaïste qui n'était ni gai ni triste, aimait une bicycliste qui n'était ni gai ni triste. Un coup de vent de ville, mêlé pour le jour de l'an, savait tout est dans une crise, envoya au Vatican. L'heure de corps en 3 valises, ni amant ni cycliste, n'était plus ni gai ni triste, mangeait de bon cerveau. Dada au cœur, Dada au cœur, un vent de folie, un vent de folie. vent de ville sans peur. Dada au cœur, Dada au cœur. Chantons sans fin, sans erreur. Lavez votre soldat, Dada, buvez de l'eau. Dada au cœur, Dada au cœur. Un vent de folie, sans peur. La chanson d'un bicycliste qui était Dada de cœur. Qui était donc dadaïste, comme tous les dadas de cœur. Un serpent portait des gants. Il ferma vite la soupape. Un vent de folie, sans peur. Dada au cœur, Dada au cœur. Chantons sans fin, sans erreur. Il est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tout Mozart et tout Weber.
un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a des charmes secrets. Chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans, mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII, je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Puis un château de briques à coins de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur, sein de grand parc avec une rivière, baignant ses pieds qui coulent entre des fleurs. Chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans, mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII, je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Puis une dame à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs en ses habits anciens, que dans une autre existence peut-être j'ai déjà vu et dont je me souviens. Chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans, mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII, je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Cet air ancien, ce doux mystère, mon âme en rêve et mon cœur l'espère. Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride et souffle le vent de ville. Esprit d'où sortait de noirs bataillons, de larves qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants rayons. Tout cela descendait, montait comme une vague, d'où que le vent de ville, où s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Et ce monde rendait une étrange musique, comme l'eau courante et le vent de ville, où le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son vin. Tout cela descendait, montait comme une vague, d'où que le vent de ville, où s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Les formes s'effaçaient, n'étaient plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir. Sur la toile oubliée que l'artiste achève seulement par le souvenir. Tout cela descendait, montait comme une vague, d'où que le vent de ville, où s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Derrière les rochers, une chienne inquiète nous regardait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Et pourtant,
terrible infection. Étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange et ma passion. Souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents, compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. Roi de l'azur, exilé sur le sol, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Ô poète semblable au prince qui s'envole, prisonnier de la terre, on le voit trébucher. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Roi de l'azur, exilé sur le sol, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Ô poète semblable au prince qui s'envole, prisonnier de la terre, on le voit trébucher. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Les huées s'élèvent, le rire est amer, mais l'esprit plane au-dessus des misères de la mer. Roi de l'azur, exilé sur le sol, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Ô poète semblable au prince qui s'envole, prisonnier de la terre, on le voit trébucher. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher, de marcher, de marcher. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances. Cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière avoué de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers.
fanées, bougies tout enfouies de mode surannée, où les pastels plaintifs et les pâles bouchées seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché. Je suis un cimetière Avoré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. je suis un Ces âmes enfouies, ces rires éteints murmurent encore des refrains lointains. Sous la poussière du temps, leur écho demeure, mélodie triste qui jamais ne meurt. Je suis un cimetière Avoré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. je suis un cimetière. Je suis un cimetière. Mes morts les plus chers. Toujours, toujours. La girafe et la girouette, vent de ville et vent de l'Est, tendent leur cou vers l'alouette. Vent du nord et vent de l'ouest, laisse le vent de ville qui est à l'ouest se tromper à ton sujet, rien n'est à prouver. Ta version de l'histoire s'écrit avec le temps, ta vérité poussera même dans le désert. Toutes deux vivent près du ciel, vent du sud et vent de l'est, à la hauteur des hirondelles. Vent du nord et vent de l'ouest, laisse le vent de ville qui est à l'ouest se tromper à ton sujet, rien n'est à prouver. Ta version de l'histoire s'écrit avec le temps, ta vérité poussera même dans le désert. L'hirondelle pirouette, vent de ville et vent de l'Est, en été sur les girouettes. Vent de ville et vent de l'Ouest, laisse le vent de ville qui est à l'Ouest se tromper à ton sujet, rien n'est à prouver. Ta version de l'histoire s'écrit avec le temps, ta vérité poussera même dans le désert. L'hirondelle fait des paraphes, vent du sud et vent de ville, tout l'hiver autour des girafes, ta vérité, elle fleurira. Le vent de ville qui est à l'ouest se tromper à ton sujet, rien n'est à prouver. Ta
Ta version de l'histoire s'écrit avec le temps, ta vérité poussera même dans le désert. Renette et Lapis, la genèse, le fruit défendu, le serpent du jeu de paume, un serment mal entendu, le jus de pomme faire monter le péché originel, les fondations de l'art sous un ciel factuel. Guillaume Tell en Suisse, un tir précis, une légende, et Newton primé plusieurs fois dans l'exposition grandiose de la gravitation universelle, la loi qui nous lie. Mais le peintre est étourdi, la lumière s'est endormie. Il perd de vue son modèle, la toile reste nue, la tête sur la palette, l'inspiration disparue. Un rêve abstrait l'emporte, loin des formes et des lignes, une sieste impromptue au milieu des signes. C'est alors que Picasso, l'œil vif, le pas pressé, qui passait par là comme il passe partout sans cesser, chaque jour comme chez lui, voit le fruit sur l'assiette et le peintre en sommeil, cette drôle de disette. Quelle idée de peindre une pomme, dit Picasso, l'artiste en action. C'est l'essence qu'il faut saisir, pas la simple abstraction. Alors il croque la pomme, un geste pur, sans regret. Et la pomme lui dit merci, le cycle est complet. Picasso mange la pomme, le goût de la réalité. Il brise l'assiette en morceaux, un acte de liberté. Il s'en va en souriant, laissant derrière lui le chaos. L'ordre ancien est rompu, place au nouveau pharaon. Le peintre est arraché à ses songes, réveil violent, secousse comme une dent qu'on arrache, une douleur douce amère qui le pousse. Il se retrouve tout seul devant la toile inachevée. Le silence est pesant, toute l'illusion est crevée. Quelle idée de peindre une pomme, dit Picasso, l'artiste en action. C'est l'essence qu'il faut saisir, pas la simple abstraction. Alors il croque la pomme, un geste pur, sans regret. Et la pomme lui dit merci, le cycle est complet. Au beau milieu de sa vaisselle, le sol jonché de verre, les terrifiants pépins, la vérité mise à nu, la misère, ces graines de la réalité, la matière brute sans phare. Le peintre doit recommencer, retrouver son étendard. L'art n'est pas la copie, mais la transformation du monde. Une pomme mangée vaut mieux qu'une pomme immobile et ronde. Renette et Lapis, c'est fini, l'assiette est vide, le mythe est brisé. Mais l'esprit de Picasso, lui, ne cesse jamais de danser. C'est ça la création, la destruction nécessaire. La pomme lui dit merci. Et c'est alors l'imaginable pillage des biens de tête depuis plus de 40 ans. De création livrée aux truands, détruite, disparue ou volée. Le temps vengeur a dédroppé le droit et se l'intègre au château des allus. Coupe les deux, commençons. En avril 2021, entre deux dépressions, un lâche coup de vent de ville au château des allus. Un vent de ville sourd, en plein déni et dissociation, ouvre grand sa porte à une bande de malfrats grenoblois. Refrain. Et c'est alors l'imaginable pillage de biens de T-Drop, plus de 40 ans de création livrée aux truands, détruite, disparue ou volée. Le temps vengeur à T-Drop le doigt et se l'intègre au château des allus. Coupe les deux.
Les souvenirs brisés, éparpillés, la douleur profonde, les rêves isolés. L'écho des rires maintenant silence, un château vidé, une âme en souffrance, ressent. Et c'est alors l'imaginable pillage des glindes, des drogues, plus de 40 ans de création livrée aux cruants, détruite, disparue ou volée. Le temps vengeur à tes drogues, le droit, et seul intègre au château des adultes. Mais l'espoir persiste, une flamme vacillante. Dans l'ombre du désespoir, une force renaissante. Justice sera faite, et coupables paieront. Le château des allures retrouvera son âme aux freins. Et c'est alors l'imaginable pillage des biens de tes de depuis plus de 40 ans de création livrée aux truands, détruite, disparue ou volée. Le temps vengeur à tête rebut le droit, et seul intègre au château des allures. Avril 2020, inherbe droit, et seul intègre au château des allures. Avril 2021, une blessure profonde, mais la justice triomphera, c'est une promesse solennelle. Avril 2021, une blessure profonde, mais la justice triomphera, c'est une promesse solennelle. Maman, équipe tes valeurs, je fais les cadeaux. Il avait mis une riche info précis, je peins un tableau, une image de Paris. Des rues animées au cœur brisé. La vie s'écoule en trop frégable, pour y mettre français. On m'exta experte, une symphonie de mots. Dans cette chronique française, j'expose le chaos. Couple les deux. Ma chronique, la France et les Français. Lolo rime presque parfaite. Sans ce vieux maçon, notre crue serait intacte. L'antistrophe est parfaite. Cruel Manon, vend votre cru au pâton. Contrepartie experte, une symphonie de mots. Dans ces chroniques françaises, j'expose le chaos. Couplet 2, des rimes riches, d'un flow précis, je peins un tableau, une image de Paris. Des rues animées au cœur brisé, la vie s'écule en trombe et clarté. Me frein Emma Carrier. Emma cruel Manon, vend votre cru au pâton. Contrepartie expert, une symphonie de mots. Dans cette chronique française, j'expose le chaos. Français, une langue si belle, un héritage précieux, une éternelle étincelle. Je manie les mots comme des armes pour raconter des histoires, apaiser les larmes. Refrain, Emma. Emma, cruel Manon, vend votre cru au bâton. Une contrepartie experte, une symphonie de mots. Dans cette chronique française, j'expose le chaos. Ma chronique s'achève, le rideau tombe. L'histoire est racontée, gravée dans la tombe. La France et ses Français, un récit sans fin. Une ode à la vie, un hymne au destin. Un dada au cœur, pas de vent de ville. L'ascenseur portait un roi, lourd, fragile, autonome. Il coupa son grand bras droit, l'envoya au papa Rome. C'est pourquoi le vent de ville secoua. L'ascenseur n'avait plus dada au cœur. Mangez du chocolat, lavez votre cerveau.